Welcome to a Malay language and cultural mastery tutorial. Today you're going to learn the word ada. Let's start. Saya ada rumah. Saya ada rumah. Saya ada di rumah. Saya ada di rumah. Saya berada di rumah. Saya berada di rumah. Saya berada di Kuala Lumpur. Saya berada di Kuala Lumpur. Saya ada di Kuala Lumpur. Saya ada di Kuala Lumpur. Ada, berada. Well, thank you for tuning in. Don't forget to subscribe to our channel, join us on our Facebook, or sign up for classes on Skype. See you soon. Thank you. Terima kasih. Bye-bye. Selamat tinggal.